Likkle yute, keep yuh head still, man. Keep yuh head still. Yuh want yuh ear cut fi spoil? Cho, man. Next time yuh bring him come a barber, mek sure yuh ear wash good. Yuh cyaan come a barber so. Whole heap a sitten a fall out yuh ear so. Yuh cyaan come a barber so. Mek sure yuh ear wash good. Mek mi ask yuh supm. Yuh madda, she still deh wid di Rasta man? Eh? Humpty, yuh cyaan talk? A is a likkle bwoy weh love chat. Cho, mi soon find out, yuh hear mi? Yuh nuh haffi tell mi. Yeah man, a yuh dat, likkle yute. Yuh a get one a di pretty gyal dem. Yeah man, bad. Wah, Junior, yuh haircut look nice. Yeah, Mommy, but mi nuh waan go to dat barber ever again, Mommy. Mi nuh waan go deh so. A wah happen, Junior? Him sound like Mister Krabs, Mommy. Who? Mister Krabs. Him sound like Mister Krabs from SpongeBob, Mommy. And him a try look yuh too, Mommy. Him a try look yuh. Really? A wonder him have money like Mister Krabs too. Really, Mommy? Stop it. A wah, Junior? A wah?